hnub no li na. Kiag li lawm. Ob khub no yog ob khub lawv hais mam laib tso na. Ob tug nyuj no txawj ib yam nkaus na. Tus nram no yog Nom Tsav Muas nyob Fub Kham tus na. Pem ces yog Vaj Tsom Lauj nyob tus na. Khub nyuj no yog nrau lawm, yuav muaj qhov lom zem, nej cov niam cov txiv sawv daws soj qab nrog peb sawv daws saib na. Saib na, tsuas li cas no maj mam na. Nyob tom tus ntawd mas muaj ntsis yeej xav thij rawv thiab rau kiag na. Rau kiag na, nej saib na. Tus no ces nrau ib yam nkaus, txawj ib teg raug ib teg. Nej saib nrog peb sawv daws saib. Nrau lawm ces yuav pom qhov zoo saib. Nws tseem xav tias yuav ua cas. Nej cov teb me ntsis no, nej cov tuav mais los nej nyob kom teb. Ob tug nyuj no nrau nplawm twg no yeej yuav nrau ntev na. Nej saib zoo ntsia ob tug nyuj xwb, nej saib ntsia ob tug kub no, nej ntsia ob tug nyuj xwb, cas nej thiaj pab tau na. Txawj teg rau ib teg. Yuav muaj qhov lom zem. Nkaus ib phab ib phab xwb es. Nws nrau txuag zog nws ua no mus mam rov ua los. Vaj Tsom thiab khub nyuj no thiab Xaiv Ntaj Muas khub tus thiab Txooj Tuam nkawd tus, Nom Tuam Lauj nyob Tuam Khwb tus na, tus nyuj Tsheej Leej nyob tom tus na. Ua, hais tiag tiag lawm. Tus txiv xwb. Cia nws mas mam nrau nws. Nrau zoo kawg kiag li na, cov kwv tij sawv daws na. Peb Hmoob tsis muaj kev lom zem ces txoj kev nyuj sib nraus ces yog txoj kev lom zem dua ntej dua ntais nyob ntawm peb Hmoob kab li kev cai los yog nyob ntawm peb Hmoob txoj kev nyiam na. Tsheb tsheb tsheb. Dhau ib teg toj zog. Tus dab no cas tau khiav nqaib, tus no ces. Zog tag lawm. Tag zog tsis ua laib. Nkaug ib yam nkaus, nws nkaug ib tsaug ib tsaug, nws nkaug tsis nkaug ncaim kub, tsis nkaug ncaim kub heev. Txhob rawm maj mas, txhob txhib txhib nyuj mas. Peb nrau ib rau ib rau. Nrau pam thawj me es na. Yeej ces cov nrau haib li no xwb na, hnub no ces hauv peb sab xwb no ces yog ob kub los lawm tshaj plaws thiab na, ces tseem muaj ib kub ob kub cov los dua tab sis peb kub twg los zoo ib yam nkaus na. Yog tsis nyuj nej siab ntev na. Nrau ntev kawg kiag li na, 5 feeb no. Nej cov saib los nej siab ntev thiab, tus twg sawv los tus twg sawv los kav tsij sawv, tus twg sawv nej txhob nqus thiab na. Ho cov nqa pas los nej kav tsij saib ntsoov ob tug nyuj na, tsis tau yog tias nej yuav zaum tas li na. Tsis ua li cas na, nrau me me xwb na. Tsis kam tsheb nyuj. Ob tug tseem nrau tab sis nej cov nqa peb phom nej npaj, nej npaj. Tus no nqaij ceev dua. Nws nqaij ceev, nws nqaij ceev heev os.